Ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынӕн аккаг уавӕртӕ. Елхоты цӕуы районы поликлиникӕйы рацарӕзт. Бӕстыхайы сӕрӕй суанг электрон ӕмӕ доны хызӕгты онг алцыдӕр ног. Бындурон цалцӕг медицинон уагдоны 40 азы дӕргъы нӕ уыд. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Тагъд рӕстӕджы Елхотты поликлиникӕ районы цӕрджытӕн ногӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕмӕ сӕ ныр дзӕбӕх кӕндзысты нырыккон ӕнцонвадат уавӕрты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай цалцӕггонд фесты, раивтой йын йӕ сӕр, инженерон хызӕгтӕ, банывыл ын кодтой йе ддаг бакаст дӕр. Ахӕм рацарӕзт медицинон уагдоны нӕ уыд 40 азы дӕргъы. Внутри мы сделали практически на 80-90% работы. Нам осталось там часть малярки, плитку уложить местами и потом покраску, все такие работы внутренние. Райдзаст кабинетты сӕвӕрдзысты ног ифтонггӕрзтӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ дӕр иууылдӕр ивд ӕрцӕудзысты. Хъӕуы ма базилын ӕрбахизӕнмӕ. Ам йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ уыдзӕн, мидӕгӕй та лифт. Темпы очень хорошие, потому что видим, контролируем. Строительные работы проходят очень хорошо. Опасений у нас нету, что мы не успеем, одним словом. Рацарӕзтӕн бӕстӕйы хицауад рахай кодта 73 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз июны, фӕуыдзысты хӕстӕгдӕр мӕйты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.